Ruru ni ruuji ruria rumbite kwithira rukinjwa ni thirikari ya kaunti ya Meru nteere cia Miathene, ruria akari bakuuga ni rumbite kwithira rukiajithia antu babaingi bakethira bagita cibitari, nyuma ya kwithira ruuji ruria bakunywa ni ruuji rujuri mukunu na rutikubatethia. Yawe Kiraitu Murungi, yawe Kiraitu Murungi, erwa atiri, rui ruratwinjire ri, na mbecha iciinjite rui ti ciawe, icietu, icietu. Rui rubati kwithira rwi clean water. Ti kukundakia antu, yani community rwina ruko. Na uni ni kuua. Na bo antu baba ma micibitari, bo ati kipindupindu. Thaa ii tutikunyua, tutimenya kunyua ruu rukununka, na ruranunka ya njiki rwini. Ite kwithira gigitethia akari, untu buria bugutuma bamwe bethira bakinyua nduuji iji na kwithira ikibaretera thina cia kiu, uria bakuuga bukabathiria. Twire uma bwongo buria mantu ararire, kethira guti mbeca, kana ature na atako. Akari. Nkiripotera Meru TV, kuuma Miathene mbita Mwenda Nchamba.